Elimina el ronquido con Si Iflasa. roncas mucho, esta es una muy buena solución. Este es un tratamiento para el ronquido, para aquellas personas que no dejan dormir. Aquí está la solución. ¿Qué es lo que vamos a utilizar? Este es un láser especial que lo vamos a introducir con este aparatito dentro de la boca, y lo que va a hacer una retracción de los tejidos y va a hacer un mejor reforzamiento de los músculos, y es por eso que va a haber una mejor tensión y disminución del ronquido. Vamos a verlo. Entonces esta es una forma muy rápida para reducir el ronquido. Pregunta por el Night Lace aquí en José Cortés Instituto.